Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja zedún maa baf ókkole fuainzíaindóre fonnár mazé diyóre zimma adai gorí félaiyó buli buzór, aijja hé maa baforé ekkán diyan hotá yad gorái dibolla sair. Dahá zadde hísafe e ziníssán maa bafe hoói nofaré fáñlla, héndilla hoiyóre e ziníssán zana diya zar. Iskul madarásar mazé dahála di faijjí, maa bafor zimma ada ói nózagói. Maa baf ókkole fuain súaindóre iskul madarásar mazé dahála diyó, fuain híine thaimor uore zai farenné, e ziníssán tuáñra maa bafottú talac gorí soón zoruri. Fuain híine thaimor uore garíwalaye fuain híinoré foóñsai denné, honnót foóñsai der, ki rastat di zargói, náki iskulor madarásar dorozar muúntu di zargói, e zinísor acá gorí maa baf ókkolóttu hóbor nái. Garíwala ókkol, ó báiyain, tuáñráre maa bafe biccác goríyoré diyé dé, táke tuáñr hañsé hítar fuawá amanot tákibou dé yíanor biccác goríyoré tuáñttú zimma asé dé, e fuawáre iskulor madarásar geit foijjonto, doroza foijjonto foóñsai doón. Tuáñr cúzukolla buli, tuáñr zuitolla buli, tinnúa, sairgúa, fañssúa rasta koros gorédde, héndilla icárar mazé tuñí fuainnúa lamai doódde, noiya bosóror mazé, kelasor mazé forédde héndilla fuain súain. Iín 2 bosór, 3 bosór, 4 bosór giyé dé iskul madarásar mazé héndilla sotur óiye dé fuaindór dóil fuain noó, ziín noiya bosóror mazé fuain súain iskul madarásar mazé dahála loiyé. Nofaillé nogoríyo. Zimma loi. Honókkan nuksan óile, honnót óiye dé, kiyólla óiye dé, gura fuain híine buzái nozaníbou, hoói nozaníbou. Tinnúa sairgúa rasta koros goré dé, héndilla icárar mazé tuáñra fuain lamai doódde, añár e sogói deikkí dé, e ziníssánolla tuáñráre yad gorái diya zadde. Hás gorí ze manúic ókkole fuain súain fonnát iskul madarásat loizai dór ar anór. Ar hodún maa baf ókkol iskul madarásar dháke górbari asé dé héndilla manúicor fuain súain héndilla rastar e kultú e kule kelas 1-ot forédde, héndilla ek kelasot forédde fuain ókkol rasta koros gorér. Baf, maa, tuáñr zimma asé. Tuáñttú garír zorurot nái dé óile tuáñr fuawáre áte dóriyoré e kultú e kule rasta koros gorá forédde, hé rasta yían tuñí maa ók, tuñí baf ók, tuáñttú zaiyoré fuain híinoré madarásar doroza foijjonto foóñsai diya foribóu. Aná forér thaimor uore zaiyoré fuallá tuáñttú entezar gorá foribóu. Fonnát difélaiyí hoiyóre zimma ada óigiyói, fuaye fonná foribóu, garíwala diyí, garíwalaye loizaibóu aníbou, garíwalaye thaimor uore foóñsai denné tuáñr fuaré. Yián tuáñttú talac gorá foribóu. Tuáñr fuaye garíwala íbar fúañrati thaimor uore zendilla iskul madarásar thaimor limit asé, limitor bútore madarásá iskulor mazé tuáñr fua uçí farenné, náki limit koros ói zargói, ziníc yiánoré hár maa bafe talac gorí saibá. Yián zedún maa baf ókkole fuainzíaindóre iskul madarásat diyó, tuáñrattú furafuri zimma asé dé, fua íba góttu neéle dé, thaim yían óite górot amanotor sáñte aiyé foijjonto hár maa bafor zimma asé. Ar ze báiyaindóre biccác gorí maa baf ókkole fuainzíain fonnát loizaibólla aníbolla ze báiyaindóre diyé, tuáñrar fúl zimma asé. Tuáñttú 2 minit age fisé ór buli tuñí foñté gáñçe, rasta gáñçe fuaindóre lamai diyóre nozaiyógoi. Yián hár ekzone zimma buli buzíyoré ze bafma ókkolé diyé, hé bafma ókkolór moksód adá ófan tuáñra kucíc gorí zaiba.